it al in simmerdei, in simmerdei mei flink wat sinne en in prima temperatuer. Ja, en it begûn fan 'e moarn mei in prachtich plaatsje damp en mist oer it fjild. En dy mist dy loste op en dan wurdt it helder. No ja, hast helder, want der wie wol hege bewolking, mar dat ferriedt ek de komst fan de waarme lucht. De wyn stuts wol stadichoan de kop op en dêrtroch soe it ek wat frisser oanfiele, mar it koe der allegear bêst op troch. En de kommende dagen hawwe wy ek by ús yn ús provinsje op plakken tropyske temperatueren fan sa om en by de 30 graden hinne. Jawol, 30 graden. Jûn en fannacht. Jûn noch de sinne derby, bewolking, fannacht opklearrings, temperatueren 13, 14 graden, in mylde nacht. En de wyn dy komt út it easten oant noardeasten noch altyd sterk, krêftich, krêft 5 oant 6 foar it kust- en Waadgebiet, matich fierder op de provinsje yn. Dan moarn. Moarn in dei mei de sinne en de simmerwaarmte en flink wat sinne, mar ek noch wol bewolking. De temperatueren 23 oant 25 graden yn de kustgebieten en op de strânen, oant sa'n 26 oant 30 graden op de oare plakken mei de heechste temperatueren yn it oasten en it súdeasten. Ja, en de wyn matich oant frij krêftich út east oant noardeast wei, mar dy wyn jout him letter op 'e dei del en dan wurdt it echt soel. En yn 'e jûntiid is it noch sa'n 20 oant 23 graden yn it oasten en it súdeasten noch in pear graden heger. Goed foar de barbecue en it bûtensitten. We sjogge foarút. Woansdei tige waarm, 27 graden op plakken wer 30. En oerdei drûch, yn 'e nacht swiere buien. Kâns op swiere buien mei wetteroerlêst, swiere wynstjitten en tonger. Op tongersdei buien, 21 graden. Op freed buien en dan wurdt it sa'n 19 graden. Ja, en it wykeinwaar, dêr hawwe we it moarn wer oer. Dus moatte we moarn mar wer even yn it waar sjen.